Nithini na? Basi asikathiyeli xa sikholwa lapha sizobona yena sohlala sohlala noJesu ukuhle yebo bakithi yebo bakithi yebo bakithi ethubisulu likeneze Jesu ufanelwe ufanelwe Ehe. Thank you, Jesus. Dunyiswa Phezulu. phezulu. Asithathe elithuba Jesus. sibulise ootata bale ndawo My God. sibulise nomama Yes, Jesus. sibulise abantu abatsha sibulise uteenager no-Sunday school Yes, Jesus. ngegama lenkosi uYesu amen Yes, Jesus. esizama ubulise egameni lenkosi uJesu haleluya Yes, Jesus. esizama ubulise egameni lenkosi Yesu haleluya ndizalwa kwaFulani ifani njengoba bekusekutshiwo Yes, Lord. ndisuka kwidolophu yaseMthatha apho ndizalwa khona ndisindisiwe ke ndixolelwe izono uYesu ke ndamamkela ndaxolelwa izono endandizenza ndandinesifo esasindiphethe Jesus. isifo esasinganyangwa ngoogqirha Yeah. esasinganyangwa nangoodokotela esasinganyangwa nangamagqirha esinganyangwa nangamaxhwele Jesus. Igama leso sifo sisono Yeah. sasingakwazi unyangwa ekhaya singakwazi unyangwa ngabazali bam Jesus. ababezama ukuyiqeqesha impilo yam kodwa ebomini bam kwafika uYesu Yes, Jesus. wandohlukanisa nezono endandizenza Yes. Siyambulela kakhulu kuYesu ovule lithuba Yes, Jesus. noba sizonyathela nasemfuleni sizomisa igama lakhe Yes, Jesus. ngoba igama lakhe linamandla ngoba igama lakhe liyaphila Yes, Jesus. igama lakhe liyahlangula Yes. Singalibazanga abantu bale ndawo masithathe imizuzu nje iyi-10 kuphela sithethe ngala mazwi kuMateyu chapter number 1 Jesus. Sizawufunda uvesi 21 yedwa sibone amazwi kwincwadi yamaRoma uchapter number 3 verse 25 yedwa sithandaze Jesus. Ungafunda phaa ku-96 esiXhoseni esitsha sizokwazi uba sithandazelane ngegama lenkosi Jesus. We give you all the Glory. we We worship you, my Lord. You are worthy. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you. You are worthy. Worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you. You are worthy to be praised. We give you all. You are worthy. Funda ke mama, sithandaze le ncwadi kaMatthew chapter number 1 verse 21 yedwa, ncwadi yamaRoma chapter 3 verse number 25 yedwa, sithandaze. Andifundela ke mama apha kuMateyu, sihambe sobabini. Sofunda kuMateyu chapter number 1 verse 21. Verse 21. Verse 21. Verse number 21. Uyakuzala unyana ke. Kufika isithunywa kuJosefa ebusuku. IBhayibhile lithi uMaria wakhawulwa ngomoya oyingcwele engalelanga nandoda. Jesus. Wabe ngelo xesha ezawutshata noJosefa. IBhayibhile lithi kwakunento eyagubungela umhlaba ngelo xesha eyangena ngoAdam noEfa. Jesus. Igama laloo nto sisono. Yes. Uthi obhalayo sangena isono egadini. Yes, Jesus. Ugqiba kwaso isono sagcwala umhlaba wonke. Oh yes, Lord. Abantu bathi bezalwa bazalelwa esonweni. Jesus. Abantu bezalwa ngumama notata wabo babe sebekhawulwa ngamandla esono. Oh Jesus. Bathi bezama ulunga emhlabeni, Jesus. ukulunga bengakwazi ukufumana Oh, ngoba bezalelwe esonweni. Jesus. Bathi kwamawabo beqeqesho babantu, Yes. kodwa iqeqesho zamawabo zingenamandla okusebenza ngoba abantu bazalelwe esonweni. Isono sagcwala umhlaba, emhlabeni kwamnyama ngenxa yamandla sono. Nozama ulunga akakwazi ulunga, nozama uziqeqesha akakwazi, nobethwayo kowabo kusithiwa mntanam sophila ngolu hlobo, naye akakwazi ukuziphilela ngenxa yamandla sono. Isono senza umhlaba kwamnyama emhlabeni. Malonke igama likaJesu, yangabikho into ekwazi unceda umntu. Abaprofethi bazama, abakwazi unceda umntu. Amagqirha azama, akakwazi unceda umntu. Izangoma zazama, azakwazi unceda abantu emhlabeni. Alibonke igama likaJesu. Izikhokho nenkomo zazama ukunceda abantu emhlabeni, ayabikho into enamandla yokunceda abantu emhlabeni. Jesus. Hallelujah. Kwaprofethwa kwincwadi yebhayibhile umhla kuwumntu ethathile, kwathi inzalo yesifazane uSathane uyakumtyumza intloko, uyakutyumza intloko yenzalo yowesifazane. Ngamanye amagama, umntu utyumza uSathane intloko ayingomntu indodana enkazana, ngathi yoba ngosizalo wesifazana. Ngamanye amagama, bayawuzalwa indodana enkazana, angeke abe namandla wakukhulula abantu emhlabeni. Malibonke igama likaJesu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwafika ke uGabriel wathi, Maria, uyakuzala umntwana. Hamba mama, sithandaze. Uyakuzala unyana. Uyakuzala unyana ke. Umbize ngegama Umbiye ngegama elinguYesu. Oh yes, Lord. Ngoba eli gama lithi Yesu lithatha uba msindisi. Lo mntwana uyakumzala uzamnika igama elithi Yesu, ngoba igama elithi Yesu ligama elithi mhlanguli, liyahlangula, liyasindisa, liyaphila, liyaphila, linamandla, liyakhulula, likukuphila. Igama likaJesu linamandla. Asizangapha uzomisa cawa, icawe zohluleka, ayikho namandla. I-Assemblies of God ayinamandla okhulula abantu. I-faith mission ayinamandla okukhulula abantu. Inye indoda emisiweyo ukuhlangula abantu, nguYesu, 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 nguYesu namandla. Thank you, Jesus. Sure. Sizokubobelela amadoda ebezimisa kule ndawo semfuleni ezenza indoda enamandla. Sizodobelela abaprofethi emfuleni bengenawo amandla okukhulula abantu. Sizobeka phantsi abaprofethi bale ndawo, sizophakamisa indoda. Ikhona indoda enamandla, ikhona indoda ekhululayo, ikhona indoda ephilileyo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Jesus is alive. Oh, yes, Lord. Jesus is the King. Jesus is the Lord. Uzamnika igama. Umnika igama elinguYesu. Yes, Lord. Qhubeka, mama, sithandaze. Umbize ngegama elinguYesu. Eli gama linguYesu. Kuba yena Nasi eyakusindisa. Sabanikwe ligama kuba yena uya kubasindisa. Yes, Jesus. Abantu bakhe ezonweni Yima. zabo. Uya kusindisa abantu bakhe. Oh, yes, Lord. Ngoba aba bantu noba benxila ngabakhe, noba bedayisa ngemizimba ngabakhe, noba bengamaphara ngabakhe, noba bengamagintsa ngabakhe, uya kubasindisa uYesu abantu bakhe. Noba bezizangoma ngabakhe, uShembe ngowakhe, ulihlanyana ngowakhe, uSpweti ngowakhe. Yes, Jesus. Yima, yima, uyabasindisa abantu bakhe. Yebo. Abantu bakhe. Unxila nje ngowakhe, ufeba nje ngowakhe, uyakubasindisa abantu bakhe. Udabula umhlaba nje ungwafelwa wena. Ungeva nje abazali bakho bekuncamile, wafelwa. Uyakubasindisa Jesus. abantu bakhe. Oh, yes. Thina aba bantu ngabakhe. Hallelujah. Noba bencanywa zijele ngabakhe, noba bencanywa yikomiti yelali ngabakhe, noba bencanyiwe apha emfuleni, aba bantu ngabakhe. Jesus. Ngabakhe. Jesus. Ngabakhe, ngabakhe. Hallelujah. Ungowakhe. Hallelujah. Yaba bantu ozalwa nabo bakuncamile, abantu ozalwa nabo bathi xa bekubona bathi bayifele nja. Yes, Lord. Xa bekuncamile bathi ungowakhe. Hallelujah. Thini ngabakhe. Hallelujah. Uya kubasindisa abantu bakhe. Oh. Thini namadoda akhonzwayo ngabakhe, namadoda ezicawe nabeke iifoto zabo benqulwa ngabantu ngabakhe, namadoda abeke iifoto zawo ezicaweni, loo madoda angabakhe, ngabakhe. Jesus. Hallelujah. Bebisa bona kodwa ngabakhe. Thank you, Jesus. Sizonibisa kukho indlela entsobulungisa eyabantu bonke. Yes, Lord. Eyabantu bonke benxila mani, eyabantu bonke bencanyiwe, eyabantu bonke bebhayise emhlabeni. Ikhona indlela entsha, igama lalo ndlela uJesu ophilayo, igama lalo ndlela nguYesu namandla. Sizawunibizela nantsi inkululeko, nalusizo emnqamlezweni, nalukulifa, nangumntu waseKhalvari, nantsi indoda namandla, nantsi indoda ephilayo, nguYesu. Uyakubasindisa. Thini uyakubasindisa. Yes, Jesus. Akumiswanga cawe pha eyakusindisa abantu. Uyamangala. Yes. Kutheni nje ndingalungi? Ingxaki awukafikiswa kuYesu. Uyamangala, ndachitha ixesha elingaka ecaweni. Kungekho nto ipase ebomini bam. Ingxaki ubungekafiki apha. Kwilitye eladelwa ngamakhayo. Ubungekafiki kuYesu. Sizokuphendula. Wahlupheka kangaka usecaweni. Ukuphuthwa kuJesu. Sizokwazisa indoda enamandla. Indoda ephilayo. Maria noMarta. Bengifuna kantoni ophilileyo phakathi kwabafileyo. Akekho apho uYesu. Uvukile uYesu. Uyaphila. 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 Hallelujah. Abantu bakhe. Hallelujah. Thini? Nawo onwapha endleleni ungowakhe. Yes. Hayi hayi hayi. Jesus. Uthi uIsaya Yizani sibonisane. Yes. Thini kuyaboniswana ezulwini. Hayi babe ndiba ukuba wena sekuphelile ngawe. Yes. Kuyaboniswana ekhaya. Yizani sibonisane. Ngoba izono zenu zigqobhele kuyaboniswana. Kuyaboniswana. Jesus. Hallelujah. Uyakubasindisa Hallelujah. abantu bakhe. Oh, yes, Lord. Ez ephi ezonweni zabo futhi Jesus. Thank you, Lord. Funda mama sithandaze. Hallelujah. Uyakuzala unyana ke. Uyakuzala unyana wakhe. Umbize ngegama elinguYesu. ElinguJesu. No. Kuba yena. Nothele cawa. Jesus. Ayisosangoma sithile esi simisiwe. Jesus. Uyawunika igama elinguYesu. Oh yes, Lord. Ngoba uyakwenzani? Kuba yena ayakubasindisa. Uyakubasindisa ke. Abantu bakhe. Aba bantu ngabakhe aba. Jesus. Uyakusindisa abantu bakhe. Oh yes, Lord. Ubulaleka nje udinga yena. Jesus. Ukhona omisiweyo. Hallelujah. Izulu alithembanga abapostoli. Yes, Jesus. Lithemba omisiweyo. Hallelujah. Izulu alibathembanga abaprofethi. Yes. Alibathembanga oopasta. Lithemba omisiweyo. Lithemba uYesu. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Uyakubasi abantu bakhe. Oh, Jesus. Awuqhubeka uyivale, ufuna uyivale. Abantu bakhe. Phi mama? Tyhini. Ezonweni zabo. Yima. Aba bantu bakhe uyabasi ezonweni zabo. Oh yes, Lord. Thina izono ayizo zakhe. Jesus. Hey. Kwayezono ayizo zakhe. Yes. Kodwa uyakubasindisa abantu ba ezonweni zabo. Yes, Lord. Yes. Ezonweni zabo. Yes, Lord. Ezi zono ayizo zakhe. Ayizo zakhe ezi zono. Le ndoda ndithetha ngayo yangena kwaPilato. uPilato wahlamba izandla. Akabona tyala kule ndoda. Kodwa le ndoda iyakubasindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ezi zono zezabo. Kodwa abantu ngabakaThixo. Jesus. Kodwa izono zezabo. Kodwa bona ngabakaThixo. Simemeza indoda. Simemeza indoda. Yes, Lord. Kuyalunga namandla. Jesus. Hallelujah. Awu Thixo sesiyavala. Hallelujah. Kutshintshwa amaphara apha. Kutshintshwa amagintsa apha. Yes, Jesus. Kutshintshwa abafebayo apha. Kutshintshwa abancanyiweyo apha. Yes, Jesus. Kutshintshwa abangenathemba apha. Kutshintshwa amadoda angakwazi uphila impilo engcwele. Ayaguqulwa amadoda namakhosikazi. Yes, Lord. Axaka uphila impilo engcwele. Yes. Kuyaguqulwa abahlalisanayo apha. Abancelayo. Jesus. Bayabizelwa enhlahleni. Igama likaJesu. Hallelujah. Oh shaka pasata. Yes. Sikhanda liphakashata. Yes. Oyaso. Yes. Oyaso. Hallelujah. Oyaso. Hallelujah. Oyaso. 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 Hallelujah. Uyakubasindisa abantu bakhe Yes, Lord. ezonweni zabo. Yes. Vala amehlo akho sesiyathandaza. Yes, Jesus. Uyakubasi ezonweni zabo. Oh, yes, Lord. Abantu bakhe behlele uyabasindisa. Yes, Jesus. Ungavala amehlo wakho. Thank you, Jesus. Sigqibile ushumayela. Uyabahlangula ngoba wamiswa uYesu ukungxengxezela izono zabakholwayo. Hallelujah. Kwamiswa uYesu Oh, Jesus. yakubasindisa. Hallelujah. Loo ndawo kuwe, wherever you are, vala amehlo wakho, vala amehlo wakho kuloo ndawo kuyo. Siyathandaza, khawuvala amehlo wakho. Zikubethile izinto, wanikezela, kodwa namhlanje siyokwazisa indoda. Jesus. Yini yakubuyisa ubomi ephara le ndoda? Yakubuyisa ubomi egince le ndoda? Le ndoda le ibuyisa ubomi babantu abancanyiweyo. Le ndoda le iyabawola amakhosikazi adivosileyo, iyawawola amakhosikazi abhujelwe ngamadoda emhlabeni. Le ndoda inamandla, inamandla. Oh, siyabulela Thixo. Vala amehlo wakho, vala amehlo wakho. Ndifuna uthandaza. Yes, Lord. Wena, ndifuna uthandaza ngoku. Yes, Jesus. Ndifuna uthandaza. Ukhona umuntu olapha etendeni, umuntu olapha esitratweni, Jesus. ngoba usendlini, baba, usekhaya. Hallelujah. Ndifuna lo mntu namhlanje Jesus. othi, "Yesu, nathi impilo yami, ndiyazinikela kuwe ngokupheleleyo." Hallelujah. IBhayibhile lithi bonke abasinikele kuye baxolelwa izono. Oh, yes, Lord. Bekhona umuntu namhlanje lo mntu uthi, "Yesu, nathi impilo yami." Yes, Lord. Yesu, nathi impilo yami. Hallelujah. Yesu, nathi impilo yami. Hallelujah. Zincane Oh, Jesus. izibongo zami, wanithenga ngekhaya. Ngekhazi. Zincane izibongo zami. Zincane. Izibongo zami. Izibongo zami. Wandithenga. Wangithenga. Jesu wandithenga. Ngekhazi. Vala amehlo wakho, sifuna uthandaza. Oh, hallelujah. Ube khona umuntu olapha esitratweni, Sondela ngaphambili. umuntu otshoyo namhlanje othi, "Jesu, letha impilo yami, ndiyasinikela kuwe." Kule ndawo kuyo, ngolula isandla sakho, phakamisa isandla sakho kule ndawo kuyo. Wena thi, "Jesu, ndiyasinikela." Hallelujah. Thatha nathi impilo yami, Yesu. Jesus. Ubomi bam ndibuncamile, kodwa namhlanje, Yesu, ndithatha ubomi bam namhlanje, ndibunikela kuwe, Yesu. Jesus. Wena tshoyo, phakamisa ingalo zakho kule ndawo kuyo. Sithandaza nawe namhlanje. Thank you, Jesus. Nakumuntu ethi, "Jesu, thatha impilo yami." Hallelujah. Sendiyinikela kuwe, Yesu. Jesus. Cela nisonde lapha ngaphambili. Awusondele. Ndizoninika uJesu, zothandaza, ufundisa ubenziwe. Thank you, Ngegama lenkosi uJesu, wena othi, "Jesu, nathi impilo yami," khawuleza, iza ngaphambili. Wena othi, "Yesu, impilo yami ndiyayinikela." Yes, Lord. Thatha nathi impilo yami. Hallelujah. Ngoba wabethakala. Jesus. Omnye ndifuna uthandaza naye ngumuntu athi, "Ndisindisiwe mna, kodwa izono zam ndiyazibona. Noba ndisindisiwe, kodwa izono zisekum." Hallelujah. Ndithi kuYesu namhlanje axolele izono zami. Wena tshoyo, phakamisa ingalo yakho kulaa ndawo kuyo, wathi, "Jesu, Oh, yes. impilo yam ndiyayinikela." Thank you, Jesus. Thatha nantsi impilo yam, Yesu. Thank you, Jesus. Ndidinga wena. Hallelujah. Phakamisa ingalo zakho, usondele ngaphambili ngegama likaJesu. Sekuthethiwe kakhulu kule ndawo. Yes, Lord. Ungadeli nakancane. Eyona nto ibalulekileyo kweli xesha siphila kulo kukakhela impilo yakho edwaleni elinguYesu, ngoba zona ii-challenges nemicelimngeni ziyehla, kodwa masikwehlele uYesu ekhona ebomini bakho. Hallelujah. Okanye mhlawumbi uthi empilweni yakho, "Kungcono ndizibulale ngenxa yemeko ezikubethayo." Oh, Jesus. Kodwa namhlanje I'm here to say Yes, Jesus. ukhona wafela wena ukuze wena ube nobomi. Cela uphakamisa izandla zakho. Sizothandaza namhlanje. Oh yes, Jesus. Le meko ujongene nayo namhlanje seligwetyiwe. Hallelujah. Ngenxa kaYesu phakamisa izandla zakho namhlanje sizothandaza. Oh, Jesus. Kule ndawo kuya namhlanje vala amehlo akho sizawuthandaza. Igama likaJesu. Uthethe la mazwi emva kwam uthi Nkosi uYesu. Nkosi Yesu. Ndiyakwamkela empilweni yam. Ndiyakwamkela empilweni yam. Ndixolele izono zam zonke. Ndixolele izono zam zonke. Namhlanje. Namhlanje. Ndiza phambi kwakho. Ndiza phambi kwakho. Ndixolele izono zam zonke. Xolele izono zam. Ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Wena Sathana. Wena Sathana. Awunagunya empilweni yam. Awunasabelo ebomini bam. Awunasabelo ebomini. Wena Sathana. Wena Sathana. Ndiyakudivosa. Divorce. Nezinto zakho. Izinto zakho. Ngegama likaYesu. LikaYesu. Wena moya wokufa. Awunagunya ebomini bam. Ebomini bam. Ngegama likaYesu. Phakamisa izandla zakho siyathandaza. Father God, we pray ngegama likaJesu Kristu. Oh yes, Lord. waseNazaretha naba abantwana bakho ngale mina namhlanje uSathana akanabakho ezimpilweni zabo ndikhalimela yonke Yes, Lord. inkitha yamadimoni namhlanje Yes, in the name of ayinagunya Jesus. phezu kwamiphefumlo Yes, in the name of Jesus. abahlali bale ndawo bayaphunyuka Yes, in the name of Jesus. esandleni sikaSathana Yes, in the name of phakamisa Jesus. izandla zakho Yes, Lord. sesiyathandaza Yes, Jesus. Izifo zonke ziyakhothama ngegama likaJesu. Yonke imimoya iyakhothama ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Every spirit shall bow in the name of Yes, Jesus. in the name of Jesus. Hayi bo umoya bapho abantwana bale ndawo yedrasi uyakhothama ngegama likaJesu. Imimoya yonke namhlanje iyakhoba ngaligama likaJesu. That is the power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Phakamisa izandla zakho ebusuku. Namhlanje uYesu selekhona kule ndawo. Cela na usondele wena ukudela amehlo abantu. Izinto ezikwehlele kodwa abanye abakuncedanga. Kodwa namhlanje abanye bahlekisa ngeengxaki zakho. Cela namhlanje udela amehlo abantu usondele ngaphambili. Oh yes, Lord. Sizothandaza nawe. Hallelujah. Raise up your hands in the name of Jesus. Ngegama likaJesu.